Kardom don marli, neli men Angtong Engti lapen neli APHLC along lamjai sarpo mate spokesperson. Pini ajirding o aphi si nanglitum aphan puthot lam arjan paklang thulo, lasi ongdung atum kopi apotsi klangklerek ma, pi apotsi klangkledet ma pu lason aning kebi dokok tahai, lasi pini than ponpo. Neli okpran kememedet ajoine Diphu pen Dimapur, Diphu pen Guwahati an pusi chelangbom dambom vangbom amatsi apor ta nahokpiklo, nelitum laso dak di abangke nelitum lam arjan abangke bonda pon thekthedetlo. Lasi nelitum lam arjan kelangver abangphu abangphi atum nanglitum ning bi nangne, nelitum kasiksak dokok ajoine si paklang thekthedek chotlo. Lasi non puthot nanglitum aphan akimi lam arjan paklang thulo, lasi nanglitum puthot ning ethe dothupo pusi neli ning thelo. Lasi pini labangso lam arjan nelitum kapaklang pon athe ke lahelo. Non alom Karbi Anglong arlo hur kechodut alamthe labangke Forest a department mate ingnam raikom a department along voreng avarsai choklem bom abangphu abangphi atum bang 340 sose atum aphan voreng avarsai ingthanpetpo pu CEM akehai Tuliram Ronghang pen kaningje ajok hala voreng avarsai choklem bom atum aning ke-oi pen ningduk kachepaklang labangso alamthe si non alom ke hur chodutlo. Lasi pini abangke labangso alamthe le ilitum chingki chethan ponlonang. PCCF abarim Abhijit Rabha aphan FIR kipi asonthotsi hala sakuri amen pen recommendation kipidun MP, EM, MLA, Joint Secretary abarim atum aphan ta FIR pihaiji. They, without advertisement, without interview, as per merit si in appointment pinangji. Nangli interview pipepin pen voreng avarsai pilong ke lake illegal lo. Kapeklang ta ka-issue ta APCCF pensi ka-issue. Lasi ladak ke appointment kipi abangsi non ako kopiloma puji la show cause notice kehang tu koson kopi a. 2012 pen non. Mala show cause ang pajir krai bani nelitum abang nanghuhaklo. Kopisi thak ma kopisi nelitum pupo ma pu alam la. Athema nangkipi abang atum aphan abang karjuje. Non ke nelitum aphan nangkarju, nelitum ke appointment chodeng lok chot mati. Mo latum kopinai step, extreme step dengdet pulo tangte, laso adai komatsi ke-enpo. Nelitum angbong nang kachiphere so dokoklo. Neli abatai batai ningjelo lake, dak kangthanji pu alam abangke out of question. Social media atum pine hangjo. Dak ke kelongtang atum aphan kosonsi latum aphan regularize keviji ba laso system si kevi. Sir, la non klembom atum abangke pudun itum ke ne arta ta kilit tanglo ke karpor ta kosonsi non unpo ma pu ta. Lake chinta la longledetpo lake. Lasi kechengsi abangke CEM akehai Tuliram Ronghang pensi ningje ponlo. La bang 340 sose abangphu bangphi atum ingnam raikom mate forest a department along voreng avarsai klembom ke lake illegal appointment pusi pulo. Mate aron re pensi, mate aron arkanpet pensi alanglitum aphan voreng avarsai kipi. Laso apotsi alanglitum aphan ke voreng anghoi mate asakuri abangke ingthanpet nangpo pusi alangli ahin pen ningje pontedetlo. Laso ajok hala bang 340 sose atum abangke kamatha kesung puloma puloma lapu anang dengsi leroklo. Lasi ladak nelitum alamthe kechengsi karjui ke lake anu kaprek aphan kali, CEM Tuliram Ronghang kehai aphansi arju ponji. Kechengsi nangli kipu illegal mate aron re. Illegal mate aron re pen keklem an voreng avarsai detdetlo. Nahok adim le aron re pen klem seta ilitum rat non neli non bangjok non dak abangke ilitum ke chedondundedetpo. Lasi illegal mate aron re keklem an ke CEM Tuliram Ronghang kehai pen khangji pu jongsi matha pulo tangte dak ke chedondun memelo. Setame kapaphrang nangji ke alangli along pensi paphrang nangji, hala keklemji komat ma, kejaponji komat ma, hala dak pensi paphrang nangji. Lasi illegal mate aron re pu alamthe neli karjulong pen kechengsi CEM Tuliram Ronghang kehai aphan karjui ke lahelo. Nelitum kedamtang alam arjan ta paklanglo, nanglitum jongsi non langthulang pulo tangte langthu tame. Dak Birla pen ha Rongplimplam an kilometer 17 atovar kaselam. Irui angbong tangdet. Mate ni throksi angbong patangdet. Work order avepinsi atovar selam chengatlo. Hala department pen ladak atovar kaselam ke chengmelo, matangte nangliphansi kaselamji arpu nangpilo pu laso alo pipe aphrangsi dak kaselam cheng-etlo. Lake aron relo kente. Lapen kaselam tangte aphrang, labangso atovar kaselam tangte aphrangsi completion certificate mate tang-etlo pu labangso alo achet ke pidetlo. Seta hala pu ahok ahak atovar abangke kaselam tangtelang. Lata illegal lo, aron relo. Lasi aron re pu alam karjulong pen neli kechengsi CEM Tuliram Ronghang akehai aphan karjuji ke ladak labangso Birla pen Rongplimplam kaselam atovar along illegal mate aron re keklem a-contractor, dak abangke Kache Enterprise pulo. Alanglitum a-company aphan, hala contractor aphan nangli ingthanpet hai ma? Rat aphan nangli than hai ma labangso atovar kaselam ke aron relo, neli kachedondun, neli kekroidun, laso keklem along neli kacherapdun, anta neli ta aron resi keklemlo apot labangke neli methang aphan ta chingthanpetpo. Neli CEM Tuliram Ronghang akehai aphan chethanpetpo, lapen a-contractor a-company aphan ta ingthanlappo pu nangli ningje hai ma? Kechengsi karjuji abangke lake CEM Tuliram Ronghang akehai aphanlo. Lapen adunthu, dak Diphu along non kaselam bom flyover. Flyover nangji ma nangne ma laso alam abangke non abangke chethan ponpelo, lake angdeng kapreklo. Seta labangso flyover kaselam aron kalima kalang ma lale chethan aphrang nang. La langdamlo pulo tangte CEM Tuliram Ronghang akehai amethang anghu pensi kebarlo. Laso a-Birla pen Rongplimplam kaselam, labangso atovar kaselam bom ahut ta work order longle pinsi selamdetlo pusi alangli methangsi ningje. Lapen non labangso flyover kaselam bom ta work order avelang don atum. Dak kaselam kecheng, kemantunisi cheng-etlo, seta a-work order kelong abangke Paipai achiklo si kelonglang. Paipai achiklo si work order mate labangso flyover kaselam kecheng melo pu kelong ke Paipai achiklo. Seta keklem cheng ke laso aphrang cheng-etlo. Lake aron relo ke ante. Komatsi kachinilo ante ladak, laso flyover kaselam ke nelisi longpo, halasi longpo, ma komatne abangphusi longpo pu kosonlo chinipo ke? Lake hala department asor kachari atum chinglukung, chingvuikung latum angbong kachekroitang do-etlo, aron re pensi komatne aphan arlo pen kipitang dokok apotsi hala ta keklem hailo ke ante. Pulo tangte nangli pen neli seta dak ke a-work order mate klem melo pu laso ahovang longle tik ke nangli pen neli ta klem hai dei. Lasi ladak a-flyover kaselam abang a-contractor a-company abangke lake sorkar pen dak alanglitum kacherap thedung kedo amonit si lake klemdetlo. Lasi lata aron relo ke ante, a-work order longle pinsi a-flyover kim cheng-etlo. Pini arni dak Diphu rongsopi along ilitum kadokave ketheklong pen, ining ketheklong, ining kachepathedam, ining kachepangtangdam, halabangso akumlin, Rongpharpi Rongbe akumlin pini arni dak avetanglo. Konatsi kepon ma, komatsi kepon ma, komantusi kephurjok ma, jok ta thangta birta ta ave. A-flyover kaselamsi aron re pulo tangte halabangso Rongpharpi Rongbe akumlin kehek jok ta aron relo. Ante la aron re pu theklor kopi apotsi pini arni ante CEM Tuliram Ronghang pini arni ante ase pi apotsi chibibedetlo. Thangta ningjeje. Aron re pu theklor ta thangta ase chibibe. Lapen laso flyover kaselamji pulo tangte dak penang an alongle akenang doji, ba komatne komatne ahem arit kapasiksak doji. Lasi hala aphan ta dak kuti nerkep sose atangka kapanongtang dolo compensation mate hala rat alongle phelang ahem arit kapasiksak pon ajoine halaso compensation kipiji aphan tangka ta kesiktang dolo. Ta pini arni anta laso a-compensation ta pipelang ke ante. Compensation kipi nangji apor e komantulo, elong adim kopine selampo sorkar pen pulo tangte, hala dak ko-an alongle si kenangji ma, ko-an aphelang si kenangji ma, la sik-et pun-etsi hala ahem amuluk atum aphan chingkidam-etsi tangka maha kadokave pi pachok-et aphisi hala dak alongle phelang ke rat alongle phelang ke enlongji. Seta non abangke a-flyover kimbomlo seta hala dak ahem arit ahem phu atum ke pini arni anta compensation abang longlelang. Lata aron relo ke ante. Te CEM Tuliram Ronghang akehai la aron re si keklemlo apot ingsai nangji pu ningje hailo ma? Ningje haihe. Lasi dak neli alamthe kapale damji pu abangke aron re keklem along ta kangsai ta phlak alang, thak alang pu abangke lake chokchelo. Alangli jongsi ahok ahak aron re keklem aphan alangli jongsi khamkhelo chedanpo pulo tangte alangli si paphrang nangpo lapen phlak phlepin nahok ta department do-an along ta, nahok adim along ta alangli ase chibi nangpo. Lapen neli mo kecheng ta pu-etlo, komat ma kejapon, komat ma halasi pangcheng nangji pu, lasi alangli methang CEM Tuliram Ronghang akehai amethang amatsi illegal keklem apot alangli methangsi chethanpet nangpo, la chenglo pulo tangte ilitum ta kroi melo, anparke aron re aphan CEM Tuliram Ronghang akehai ke kachedan pemelo pu nelitum kroi unpo. Kechengsi alamthe ke lahelo. Lapen don marli atum, hini alamthe abang lahelo. Kedamtang non pen chiklo jon throksi sose alamlo, labang ke Karbi Anglong Autonomous Council adon ri along. Haladak Podmo Teron akehai atum lapen alanglitum klemrappet abangphu atum dak Karbi Anglong Autonomous Council adon ri along amatsi daksi ingni phrong cheterek repin pen daksi alangtum chesonglo lapen, laso kachesong athe abang lahelo, Soil Conservation a Department lapen Medical a Department, la hini department along voreng avarsai kipi aron ri abang ke lake chokche, aron ateng pensi pi nangji pu alanglitum Teron asangho atum chesonglo. Haladak aron ri pen keklem abang lahelo, Soil Conservation lapen Medical a Department along voreng anghoi paklanglo, lapen asatlang ta dolo, sita halaso asatlang along komat mat ma anombor ongmuchot, aphai kelong ongmuchot atum abang ke voreng avarsai abang ke longledet. Komatsi kelongle ong-e muchot ma halatum abangsi longrong. Lasi aron ateng la kalidet nangji, satlang kibi athe si lahelo, komatsi chini muchot ma, komatsi thek muchot ma, laso kelangji aphanlo ke, laso angthek kachini aphanlo ke ante. Sita ha padu kelong ahut apor, kipi ahut apor abang ke hala aphai ongmuchot atum abangsi longdundedet. Laso kachesong ahut CEM Tuliram Ronghang akehai kopi apotsi alamthe avedetlo, kopi apotsi angho chinghiphetlo. Aron ri aphansi kachedan pulo tangte alangli thurphut nangji ke. Hala kachesong atum aphan alangli rapdun nangji ke. Non ke hala kachesong abangphu atum aphansi aduk inghoi rong. Lasi lata isi angtheklo, Tuliram Ronghang akehai aron ri keklem aphan kachedanji pu abangphu kali pu ke lata isi angtheklo. Lapen non kethom alamthe abang ke, non labangso ingnam raikom a department along mate forest a department along aron ri pensi voreng avarsai kipi pu ke pinisi kachini lang mante. Non ningkan kep pleng-et alanglitum dak voreng avarsai keklem. Laso angbong, laso adak adik ke kopilo kamatha ke ante CEM Tuliram Ronghang akehai ke ante. Aron ri pu non ningkan kep pleng-et aphi si kachini. Non abang ke hala voreng avarsai klembom atum ta komane komane atum ke loan ke-entang dolo. Lapensi ahem arit apiso oso adon rap abang ke dak pensi chepangrengbomlo. Si non la-an angdeng nanglerok aphi si ingthanpetji pulo tangte labang ke thedung kanahok doji don marli atum. Laso thedung kanahokji abang ke ilitum pangbar me, Jagiroad along kedo paper mill. Labangso paper mill along ongdung atum dak voreng avarsai choklemdunlo, halabangso voreng avarsai pensi ongdung atum ke ahem arit chepangrenglo. Laso paper mill ingkirchek aphi ongdung atum ke manghu mangram-etlo, kopisi klemji ma, kopisi chongdatji ma, alanglitum apiso oso osomar lo pacharli aphan kasiksak dolo. Ongdung atum ke lapensi apran chipidet lapuson ta dolo. Kamatha kesung koirok koirok atum ta dolo. Lasi non lapu-an angdeng nanglerok aphi dak Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai la illegal appointment pen kelong avoreng avarsai an ke ingthan-etji pu alangli kaningje, non ningkan kep aphi la kaningje amatsi lake aron relo. Lapen non kejutsi alamthe abang ke don marli atum, labangso pharo kethom ra phlikep sose avoreng avarsai Tuliram Ronghang akehai pen ingthanpetji pu kaningjedet aphi ongdung hamphang asong, lo charli asong, anparta jongjung thekre muchot atum nangbarlo lapen lamthe chipilo, rara chatai along. Laso lamthe chipidet aphi CEM Tuliram Ronghang akehai alangli methang amatsi pherangke athengno ningjelo, laheihui avoreng avarsai ke ingthanji pu ke neli klemkle pusi pu. Alanglitum aphan kacherapdunji aphan non formalities mate aron atang keklem nang aphansi neli lahai kaningje chot pusi alangli pen pulo. Aron re pensi voreng avarsai kipi puta alanglisi kaningjelo, lapen ingthanthe puta alanglisi kaningjelo. Hala aron re pu alangli pudet aphi ingthanthe pulo tangte lake alangli methang amatsi aron re along kachedondun pu angthek kachepaklanglo. Lapen ingthanthe pulo tangte kopisi ante alangli kecheng pen alam kephur nanglang te. Laso Forest Department along lapu-an avoreng avarsai ingthanji pu ke neli ta pupe, nangli ta pupe, jok ta pupe. Kaningjevek abang ta CEM Tuliram Ronghang akehai. Lapen non ingthanthelo pu kaningje ta CEM Tuliram Ronghang akehai. Lapen dak dothulang. La non Bang 340 sose atum non asatlang tokthu nangpo lapen la asatlang ketok atum ansi avoreng avarsai ta chelongthuphitpo pusi alangli ahin pen pu. Lasi la kaningje mate aron avelo ante. Satlang ketokthuji pulo tangte lake la bang 340 atum det kalidet nangpo. Kaprek kaprek atum ta tok long nangpo. Athe laso avoreng avarsai ke lapu-an amonit aphan le lake kebi pichot kali ke lake. Lasi la kaningje mate aron avelo. Lasi dak neli laso alamthe kevan abang lahelo, CEM Tuliram Ronghang akehai amatsi rat achatai along abangke aron re aron re alam abatai batai ningje varetlo. Alangli methangsi charnu rokrok detlo. Lasi dak ilitum kachini nangji abangke, ahokpet abangke CEM Tuliram Ronghang akehai aron re aphan le kachedanvek ke kali. Alangli ahin pen labangso alamthe kapaklang ke kopine alangli jongjong, kopine kachechak un-e, mane kopine akemang dak dolang. Lasi ladak kacharju meme abangke lahelo, alangli ahin pen kipu pulo tangte kedamtang labangso Forest Department along officer Abhijit Rabha ingnibom ahutsi labangso avoreng avarsai kipi pulo, lasi alangli Abhijit Rabha pen kachi-un-e kachetonte, laso ajoine tong pini arni alangli aning kekang aning keso ajoine tong labangso alam kapeklang ma. Matangte laso avoreng avarsai neli ingthanpetji pu kaningje apot hala bang ko-an ma keklembom atum neli kengri vangpo, neliphan nang-ardompo, neliphan chiningripo pu tong alangli ning kethedam ma. Lasi alangli methang amatsi parlin parlo rat aphan non pachihuri sai lapu-an apor kapeheno monit aphan kamatha kepesung. Ingthanji pu ta alanglisi kipu, ingthanthe pu ta alanglisi kipu. Aron re ron re alam abangke jok ta klemkle, keklem abangke CEM Tuliram Ronghang akehai. Lasi pini pen anpar abangke labangso avoreng avarsai ingthanji ingthanthe alam abangke Tuliram Ronghang akehai angho pen abangke barbedetpo pusi nelitum ahin pen abangke lake ningthedamlo. Lapen don marli atum, non abangke kirip alamthe. Labangso avoreng avarsai kangthanji pu alamthe keklang pen non ingthanthelo pu alam keklang, la do-an along neli ahin pen kopi alamthe si chipiji ma pulo tangte neli kirip damji ke lapu helo ho. CEM Tuliram Ronghang akehai alangli ahin pen kaningjepon, aron re keklem an ke neli ahin pen chedondun thekthe pu alangli kaningje abangke lake mesenlo, nelitum ahin pen ta chedondunlo labangke. Seta aron re aphansi alangli ahin pen kachedan pulo tangte alangli ahin pen keklem aron re ketheklong an ke alangli ahin pensi chedan nangpo, lapen alangli methangsi aron re keklem kecheng apot alangli methang pensi chingthanpet nangkokpo. Alangli ahin pensi cheng nangkokpo. La-ansi nelitum kroipo, Tuliram Ronghang akehai abangke aron re aphan kachedan abinong lo pu la-ansi nelitum ahin pen kekroipo. Kali pulo tangte la arlenvong arlenvong la thengrak un-e lobong pano puson la unchir adim ansi alangli ahin pen arlenvong arlenvong abangke la abangke nelitum ahin pen abangke chedondun thekthe. Lasi neli lamthe ke ponvetlo, nelitum puthot nangklangji alam arjan along ilitum chetongthulo nang. Kardom.